Maupay nga adlaw mga kabugtuan ko dida kan Hesukristo. Aadi na kita han Domingo han solemnidad han mga santos, Pedro ug Pablo mga apostol. Ako hi Jeanette Fariola Ruedas nga kaapi han Social Communications Ministry han Archdiocesan Shrine of Santo Niño. Ngan para yana ha gospel power hawaray-waray. Niyan kinadto hi Jesus ha katunaan hirani han bungto han Cesarea Filipo, ngan didto ginpakianhan niya an iya mga tinunan. Sumalahan siring han mga tawo, hinuman kuno an anak han tawo. Nagbaton hira, may nasiring nga hiya amo hi Juan nga parabunyag. Nasiring an iba nga hiya amo hi Elias, nga nasiring manliwat an iba nga hiya amo hi Jeremias o usahan mga manaragna. Nagpakiana hi Jesus ha ira, anha iyo hinuman ako. Binaton hi Simon Pedro, ikaw amo an Mesiyas, an anak han Dios nga buhi. Ginsiring hiya ni Jesus, palaran ka Simon nga anak ni Juan, kay waray umabot ha imo ini nga kamatuuran, ti kang hinbisan hino nga tawo, kundi iginhatag iniha imo han akon amay halangit. Sanglit nasiring ako ha imo. Ikaw hi Pedro nga nabawbaw hini nga bato, titindugon ko an akon singbahan, ngan diri makakadaog hini an gahumhan kamatayon. Ihahatag ko ha imo an mga yawi han ginhadian han langit, animo diri hubaran dinhi hatuna, diri man liwat huhubaran didto ha langit, nga nanimo hubaran dinhi hatuna, huhubaran man liwat didto ha langit. Mga kabugtuan ko didakan Kristo, an istorya han kada usa nga santo, amo ito an istorya han kanan Dios kaluoy. Sanglit kun nagahatag kita hin venerasyon o respeto nga dahan mga santos, kita namamalandong han kanan Dios mga buhat ug ini an nagdadara ngadto han mga pinili nga surugoon, tikang han sala, ti pakadto han grasya, nga magtitikang an iya gugma. Para maeksperiensyahan ug iniin magigin makusog nga puwersa, didahan kinabuhi nira Pedro ug Pablo. Mga martir ug aton gintatagan hinpasidungog komo mga poste han simbahan. Hira mga makasasala, pinasaylo ngan ginhigugma. Ug an waray sukol nga pasalamat ug diri masusukol ug maturugkad nga grasya nga para haira daw iginhahalad para haaton. Anira kinabuhi nga grasya han makasasala, magpapamatuod nga kita pwede maging mga santos ug tikahirimo nga santos. Ini panawagan para han nga tanan. Waray iginpapanganak o natatawo nga santo. Kayan kada usa nga santo daw hinimo han kanan Dios kaluoy. Sanglit ang ginaaro nga kooperasyon tikang haaton, daw nagigin usa nga hurma han kanan Dios ug ini iginpipiyar nga trumabaho para haaton. Parehas han iya ginbuhat nga da kan Pedro ug Pablo, kadespues diri magkarag hin grasya, kundi ipadara para ngadto ngan magkaada hin tsansa nga maging baraan, sugad han Dios nga baraan. Ginoo Jesus, salamat han imo pagpakita pinaagi kan San Pedro ug San Pablo nga an kanan Dios grasya natuman dinhi haamon kun igtutugot namon. Amen.